Тыа сирин условиятыгар кэмиэрчэскэйэ суох тэрилтэлэри, түөлбэлэри, уопсастыбаннай түмсүүлэри сайыннарарга, актыыбынай позициялаах дьону, түмсүүлэри өйүүргэ, агропромышленнай хайысхаҕа инновационнай бырайыактары киллэрэргэ анаммыт үлэни сүрүннүүр тыа сирин көҕүлээһинин дирекцията Таатта улууһугар тэриллэн турар. Сиһилии кэлэр материалтан билсиҥ. Дирекция былааннаах үлэтин биир ситиһиитинэн быйыл сайын араас үөрэх кыһаларыгар үөрэнэр олохтоох ыччаты түмэн, студеннар этэрээттэрин тэрийии буолар. Үлэ атырдьах ыйын бастакы күнүттэн саҕаламмыт. Ыччат политикатын министерствотын конкурсугар кыттан, «Молодежь Якутии» диэн программаҕа сайаапка биэрэн, 1 632 684 солкуобай ылан үлэлии сылдьабыт. Ону таһынан 500 тыһыынча солкуобай улуус бюджетыттан көрүлүннэ. Эһиил Таатта улууһугар Манчаары оонньуулара ыытылларынан сибээстээн, үлэ Ытык Күөлгэ уонна Дьохсоҕон нэһилиэгэр бара турар. Барыта холбоон 2790 квадратнай миэтэрэ иэннээх сиргэ үлэ ыытылла турар. Холобур, атын улуустарга, биирдиилээн улуустарга инньэ холобур баар этэ. Ол холобуру биһи үтүгүннэрэммит, бу опыт ыламмыт ити тэрилтэ тэрилиннэ. Кырдьык биһи эппитим курдук хаччы кырымчык кэмигэр, онно иһиблиҥҥи ирдэбилгэ бу барыта үгүс хаччы конкурс нөҥүө ааһар. Ону буоллаҕына сөптөөхтүк конкурска кыттаммыт бу эбии хаччылааһын. Ити хас даҕаны хайысханан баар. Бу тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр буоллун, бу студеннар этэрээттэригэр буоллун элбэх хайысха баар. Улуус киинигэр уонча уол түмсэн сарсыарда тоҕустан киэһэ алтаҕа диэри үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Үлэлэрин хайысхата да үгүс. Ойуунскай уонна Трещанскай уулуссаны ыраастаабыппыт. Парка күрүөтүн кырааскатын 600 метринэн оҥордубут. Эрдэ маннык үлэҕэ үллии дьуотахпыт. Үллиир оһуобай. Сөбүлээтим. Коллективпыт, отрядпыт үчүгэй. Кирпиччилэр таккыбыттарын көннөрө уонна иһирдьэ киирбиттэрин таһаарталыыбыт. Инструменнарбыт молотоох, сүгэ, лопатка уонна лом. Биир ый үлэлиэхтаахпыт. Объем толлаана төрдөн 2 тыһыынча курдук ылыахтаахпыт. Хамнаспыт оннук буолар. Үлэҕэ төһө уустугу Ол улахан уустуга суох. Элбэх буолан маннык хин хин чэпчэки хада. Дьохсоҕон ыччата эмиэ нэһилиэктэрин иһин тупсарыыга, ырааһырдыыга турунна. Көхтөөх үлэ биир саастыылаахтардын алтыһыы, түмэр эбит, дэһэллэр. Полисадник туттубут, так иһил Манчаарыга диэн дэриэбинэбит кытыытыгар бөх хомуйдубут, ол сыанан дэриэбинэбит үрдүнэн эргэ хотон турбут сирин хомуйдубут, эргэ күрүөлэри көтүрдүбүт, барытын Төһө тупсубут курдук буолан нэһилиэкпит? Тупсан, раһара түстэ ол. Таатта ыччата улууспут туһугар! Үөрэнэбит, үлэлиибит, сайдабыт! Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.